Ay canım aşkım beni nasıl bırakırsın? Daha ne kaşar, pardon daha ne iyilikler yapacak. Siz videoyu çekiyorsunuz galiba. Şuradan alır mısınız? Oradan daha iyi çıkıyor. Şöyle gözünü takın. Şuradan al şuradan. Son bir kez açın görmek istiyorum. Ne yapıyorsun sen? Ne demek ne yapıyorsun? Gerizekalı. Öbür tarafta hurilerle buluşacak. İmam Bey masaya tonik bırakmıştı. Bunu kullandınız mı cildi için? Yok, kullanmadım. Ya siyah noktası çıkacak. Ne demek kullanmadı? Kız osurdun mu? Berke senin ne işin var burada? Aldattığın yetmedi. Yürü git lan. Acı bir şey deneyeceğim şimdi. Aşkım beğendiğin elbise indirime girmiş. Ayakkabı da bedava. Ay bu gerçekten ölmüş.